Invitado, gracias. Fuera de aquí. Matas Palestina, vais a comer en Gaza. En Gaza hay cerveza buena. Nada. Fuera. Hijos de puta, matan gente, vienen a hacer vacaciones. Fuera de aquí. ¿Qué justo zapato? ¡Viva no! ¡Viva Palestina! ¡Libre! ¡Viva Palestina! ¡Libre! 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 ¡Labbaik ya Nasrallah! ¡Labbaik ya Nasrallah! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Fuera de aquí! Llévalo, llévalo. Pago yo. Pago por ti. Nosotros pagamos por vosotros. Por vivir en nuestra tierra. ¡Fuera de aquí! Israelí. Sionista, fuera de aquí. Joder. La que servía a vosotros, hijos de puta. Perdón, señor. Pido disculpa.